Horas madihita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hata nitu hata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame na siya debata ama, doho sian anakna Jesus Kristus tuhatai. Amen. Hata nitu hata nagabe turpuk jamita di pertangiangan di bagasa tikion, tarsurak do di Amos walu, ayat sada sahatu 12. Hujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Songonodo di pataridahut Tuhan Jahu batuau. Idama sada hirang na marisi parbue naung malamun. Jadi ninna ibana ma. Ahado nani idam aliamos. Jadi nikuma. Sada hirang marisi parbue naung malamun. Dungi ninna Jahuba matuau. Nunga Jupang hasisipul ni bangsokku Israel. Dang be marsobu-sobu au mida ibana. Jadi di ari nasasadai aduk konon nasidama akka edde di joroi. Ninna Tuhan Jahuba. Dibahen hinadia ni bakke. Sip songoni ditipalhon margugun-gugun. Tangihom mahataon, hamu ali akka na mga rohay halak na pugus. Jala disiapon halak na dangol di tanoon. Akka na madok, adiga peulaning salpu poltak ni bulan asa menggadis hita. Adiga salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean. Laho pamekmeton sulup, jala pabalgahon arga. Doho mangasi merhite sian hatian si pawototo. Laho manuhor halak na parir alini perak. Dohot halak na pugus alini sipatu sapasang. Asa tagadis lapung sikak nieme. Nunga pola marmangmang Jahuba Tuha muliau di si Jakob. Molutung halupa honokku be. Saliling-liling na akka pabahinan nasida sudena. Tuk sohumutal matanon taringot tusi, manang somargudopong nasa pangisina. Gabi bisa songo batangay nil sadok tanoi, jala margalubang, jala moru songon nil ni Misir. Di ari nasasadai ninna Tuhan Jahuba, suduk mata niari di hos niari, jala pahulumuku tanoon arian. Bau-bau kuma ari raya muna gabi pangedungan. Jala saluhut edemuna gabi adung. Jala alitonok kutu saluhut goting muna ulos hori. Jala hapal-hapalot tu atas saluhut ulu. Jala bahenok kudo songon hangaluton. Marhinamagohon anak sesada. Jala ujungna songon ari hinamago. Idama rodo akka ari sugut ninna Tuhan Jahuba. Tongosokku ma haraparon tu tanoon. Dada haraparon di sagu-sagu manang hawasod di aek. Ikot diakka hatani Jahuba do. Naing bigyon nanyan. Jadi maduadu manasida sial laut nasada tu laut nasada nari. Jalasian utara tu habitcaran. Diliati nasida mengalului hatani Jahuba nian. Hape laos sojupang nasida do. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus disadetiki di pangulu sahala amama mobilna. Laho manaruhon anak kon na sikola. Tarbereng nama dopa dashboard ni mobili adong mangulu lapu indikator oli. Alai dak peduli amat tay disi. Didok rohana do na error doi. Dak kinata nunga tahun tua mobilon. Jadi wajar do adong akka na error ninna rohana. Songonima sape piga-pigari. Asal di pangulu mobil nai jala dibuang berdalan dohok do lapu indikatori mangulu. Alai tonggo dang dirohahon amattai. Malah didok-dok. Sepanjang buai dope mangulu jala merdalan amat doi. Ninna amattai. Tekma disadatiki
mogok matutu mobil nai di tengah dalan. Sai di pangulu, tong dang mangulu. Didorok pe tong dang mangulu. Dijuma perbengkel. Diperik sama mobil nai. Ternyata nunga kuring oli ni masinna. Kehabisan oli. Jalan apa arah be sehingga ni masin ni mobil nai. Ape buyad dope dengan pakaian na mobil nai. Sugari pitor di rohahon amat tahian lapu indikator oli na semangului. Ai peringatan doi. Alai alaso diperdulihon ditaum maakibatna. Penyesalan datang terlambat. Donga saha porsiaon tarsongon pengalaman ni amat tanaking naso peduli di peringatan songoni manang bangso Israelina julu. Dak peduli na sida atik penaw nga dong akka peringatan siya debata na pinasahat niya kana posona. Akibat na muruk ma debata jala uhumon nama bangsonay. Ima na pinabuan ni siyamos tu bangsoy na julu marhite turpukon. Na parjulu naneng idot sa turpukon kesempatan na nilehon ni Tuhani adong do batas na. Donga sa porsiaon diturpukon di patuduho Jehovah do tu si Amos sada pangukapon ima sada hirang na marisi parbuin ng malamun. Alay dada simbol ni masa kelimpahan manang las nirohay. Alay gobaran ni pertikiyad doy na naik pamasaw ni Jehovah mauhum tu bangsonay. Ay didok Jehovah do diuduk ni pangukapon ni. Nung nga jupang hasisipul ni bangsokku Israel. Dangbe marsobu-sobu au mide ibana. Kesudahan telah datang bagi umatku Israel. Aku tidak akan memaafkannya lagi. Ima na di ayat 2. Lapatan na jonok na matikina. Uhumon ni Jehovah mabangsonay. Tarsongon parbuinong malamuni. Nung nga tikina be malamun muruk ni debata laho manguhum bangsonay. Ay nung nga dilehok kya kesempatan merhiti aka peringatan na pinasahat niya kanaposona asa paubahor roha. Alay tongdang di perduliho bangsoy. Tiba matikina batas ni kesempatan na nilehon ni debata tu nasida. Jalon nasida ma akibatna. Suak songonido na pinengok ni turpukon naktuhita di partikyat tasonari. Asa unang niyang roha diak kapuda na denggan lumuwi na siyan hata ni Tuhani. Unang menunda-nunda pertobatan. Alay bitsa dilihot Tuhani do pe kesempatan di tonga-tonga ning ulut taon. Tahanguluhom mahatanay. Jala tapakke ma pertikiani hobar tulomoni rohani Tuhani. Napaduahon dang di halomohod debata na marsi paula-ula manang munafik. Donga sa porsiaon ringgas donya bangsoy na julu mardohoti akka ariraya pamujiut tu debata. Isarana songo kita sinuaeng ringgas mardohoti permingguon partangyangan dohot akka ulaon na pinamasa ni Huriay. Alay yang ulaon na sayholan na mamisati akka napugus do akka nadangol do. Menginjak-injak orang miskin dan yang membinasakan orang sengsara. Dungi daging na doro marsoba tu dibata. Alay yang gorohana lalak doholan na martahi pauto-toho donganna. Martahi akka kecurangan manang penipuan. Songon na taida di ayat 5 sahatu ayat onomi didok. Laho pamet meto suluk jala pabalgahon arga doho mangasi marhitisian hatian si pautoto. Laho manuhor halak na parir ala ni perak dohot halak na pugus ali ni sipatu sapasang. Asa tagadis lapung sikak nieme. Ima ditahirohan na sida mempermainkan takaran, memperkecil ukuran barang,
menaikkan harga, dan menindas orang miskin. Atit pe tongo di tonga-tonga ni parsobaun na tu di batado na sida. Artina, daksiat tulus ni rohana na marsobay tu di bata. Alay nunga marsi pabula-ula parsobaun nai. Jala diri punasida do ngasukup hola diri na marsoba tu di bata. Alay rohana dang. Parsobaun na marsi pabula-ula manang hidup dalam kemunafikanima na mabain gabi patuburimas dohot uhum ni Jehovah. Donga sa porsiaon, laos sunggul-sunggul lui nang diha Kristenota. Asa hibul rohat tamarsoba jala memuji Tuhani. Isarana tiki berminggu, tiki pertanyaan, dohot tiki madohoti akka ulaw na pinamasa ni huriay. Unang maholan daging na hadir di gereja. Alay rohana holan na mapar tuna asing. Yesui saya holan hapinay di pabereng-bereng. Asing majo molo na marpadumuat tu ibadai di bereng di hapinay. Muhama molo akan asing di berengi di hapinay. Kanung ngagabi marsi paulaula be na beribadai. Naboy dotong masa di perminggu ni. Hira holan na pelua taruna. Ala jadwal ni punguan na markur di minggui, roiba na marminggu. Alay sidung markur, sobinoto betu di ba na litun. Nadiba adong do rotu gereja. Alay siyan na masuk sahat tu na sidung marminggu, holan na mamereng-mereng penampilan do pahian ni halak do diulibana. Mula tersongon na uli di bereng pahian ni halak, maranganangam may bana. Adiga mabuy songoni tu horok kuate ninna rohana. Mula dong at tersongon na hurang di bereng ibana na dihalaki, gabi di patahata tudongan na dilabung na. Sadok uluma gabi hira tim juri harorona tu permingguni. Holan na mamuteni akka penampilan ni halak. Alani disungguli turpukodo tu hita. Rikko ni hibul ni roha ditiki marsaur duhut di bata. Di paholang ma akka parsobaon na marsi paula-ula manang munafik. Aidang holan ruhu perdurui na ni ida ni debata. Alay dohok do nang ruhu perbagasani ima rohatai. Dungi parbui ni parsaurata dohok Tuhanipe. Naing ma gabi siulahon hata di Tuhanihi tadi ngulu siapari. Tuhan tidak hanya melihat apa yang kita lakukan dalam peribadahan, tapi juga apa yang kita lakukan setelah ibadah selesai. Alani AHP ulota, bertiga-tiga, pebisnis, pengusaha, karyawan, pegawai, doho akan asing, taula may di bagasan hati goran doho biar mida debata. Dauma akatahi na paototoho dongan na. Dauma nang bakko ketamakan. Ay di ida jala di boto debatado sa luhut na. Jala dang diahlo mohod debata hak Kristenon na marsi paula-ula. Napatuluhon, wasam mahita totong dihata ni debata. Donga sa persyaon, diturpukon tabegiro nakking dido di ayat 10 saday. Ida ma, rodo akka arisugut ninna Tuhan Jehovah. Tongosokku maharaparon tutanoon. Dada haraparon di sagu-sagu manang hawasod di aik. Ikot di akka hata ni Jehovah do, naing bigyon na niya. Ima didok. Nunga marula-hula debata pasahaton hatana tunasida marhiti akka naposona na julo. Alay dang ditangiho bangsoy. Rope na sida marsobba, alay daudu yanggo rohana sida siya debata. Alani hatakangon ni bangsonay, disurirakon si Amos ma, naso jupangan hata ni debatabe na sida. Mulumasa na songoni, duson na kehilangan arah nama ngulu ni bangsoy. Dangadong bepenuntun, ay hata ni debatado na sa lilingon menuntun na sida. Artina, sa kebutuhan na macarikot si tutudo hata ni debata di ngulu ni bangsoy. Jadi mulu pola dang loason ni debatabe akka naposona patubigihon hatana tu bangsoy,
dusun na tuhamaguan nama perdalanan ni bangsoi. Donga saha porsiaon, lau sunggul-sunggul luinang dingulutta. Selagi firman Tuhan masih bisa kita dengar, dengarkanlah. Selagi hati kita masih bisa disentuh firman Tuhan, bukalah hatimu. Selagi firman Tuhan mengajak supaya bertobat, bertobatlah. Ai hatani Tuhani do sulu-sulu jala hatiron ningulutta. Namangaleho petunjuk dingulutta. Namangaleho pos nyiroha. Gugu, semangat, nak pakirimon dia kebaga-baga nasihat Tuhani. Unak songop pengalaman ni amat tanakting. Nak penongadong peringatan lampu indikator oli na di mobil nai. Alela superduli bana akibatna gabi mogok di tongad dalan. Suak songonido nang bangsoi na jolo. Ala so ditangihon na sida hatani Tuhani akibatna gabi hona uhum ni debata na sida. Alani wasam mahita totong di hatani debata. Alay unak kola paranginangi. Unak kola nama boto. Ikodohok do gabi siulahon hatani Tuhani. Asa jupangatua ngulutta. Songon hatani tu hatana madok. Mertua ma akan no begi hatani debata. Jala na piopsa. Atong borhak siat turpuk jami taon. Tapi ma tohap na mulii di ngulutta. Ima merhite na mamake kesempatan nan lehon ni Tuhani hobar tulomo ni rohana. Paholang ngulu na mersipaula-ula manang munafik. Jala uasa totong di hata ni debata. Amin.